¡Tere, mami! ¡Güey! ¡Mis acércate! Va pigis tan de tagogua, si es la bat musclet, aski, aski, surex. ¿Qué opet te agaskis? ¡Ey, gaskis! Opet, este se te doy, ni va de teodis, mati, a astuni, a cali, va, pues se te pigis tan. Luba, ma, pigis tan ga, si es la bat murka. Aga meie ei tulnud üldse siia palli pigistama ega muskleid harjutama, vaid tulime sulle sinu tähte tooma. See on minu, see on minu täht ka. Jaa, see täht on täht. Selle tähega algab mammi, mati ja mesi. Memm algab ka. Memm algab ka. Ja see täht on mati. Kõu peal. Kas see on Ja see on Ah, see on siis Hea täht on M, sest temas on M ja mõmmi sees kolm korda on M. On kammis M ja trummis on M. Ma trummin taun ja laulan mõmm. Tänase kontserti avab ühes orkester koosseisus. Mõmmi, Mati, Kati, Jutta, Uugu, Uudu, juhatab Rebane Rein. Esrelaati! Kukkis kantsas kõik on raaks, raaks, raaks. Meil laulu rooli käimas on raaks, raaks, raaks. Üks valla mõlkis rammav on meil kooli õppetajaks on raaks, raaks, raaks. Meil pasunaks on kasvegan raaks, raaks, raaks. Kitarriks vann ja trummiks vann, raaks, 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 su raaks, su koron raava.